Mercedes CLS-i võib pidada tänapäevaste shooting breakide esiisaks, kuid paistab, et see keretüüp on üha enam ka soodsamas hinnaklassis populaarsust kogumas. Ja nüüd on antud klassis asunud kohta sisse võtma äsja mudeli uuendusel läbinud Volkswagen Arteon shooting break. Põhimõtteliselt on see edevamas pakendis Volkswagen Passat, mis on natukene pikem ja laiem. Ja samas mul ei ole mitte ühtegi etteheidet teha. See auto näeb väliselt väga hea välja. Uuendusena tulid siia päevasõidutuled, mis nüüd sulanduvad ilusti iluvõresse, funktsionaalsed õhuavad, selline äge kulm tule kohal, suured uhked rattad, mis sobituvad rattakoobastesse väga ilusti ja ühtlaselt, loomulikult langev katusejoon, uhke tagaosa, edevad tagatuled ja kõik see kokku tekitab sellise tunde, et see auto juba koha peal seistes sõidaks 300-ga, selline äge, sportlik, agressiivne. Mootorite valikus on peamiselt 2-liitrised diisel- ja bensiinimootorid, kuid peale mudeli uuendust on lisandunud ka 1,4-liitrine bensiinimootoriga pistikhübriid. Proovisõiduauto omab nõrgemat 2-liitrist 140 kW DSI bensiinimootorit, mille 7-käiguline topeltsiduriga DSG automaatkast ja esirattavedu. Arteoni sõiduomadused ei ole nii lennukad, kui selle auto välimusest võiks eeldada ja ma ei pea siin silmas selle auto 8-sekundilist 0-100 kiirendust, vaid ma pean siin silmas seda, et kuidas see auto käitub ja selle auto vedrustus on hästi pehmeks reguleeritud ja isegi kui ma häälestan selle vedrustuse võimalikult jäigaks, on see auto ikka pehme ja kerekaldumised märgatavad. Ja nii nagu teistel uutel Volkswagenitel, kus kasutatakse reguleeritavaid amorte, on ka siin kuulda auklikul teel, kuidas need amordid hakkavad klobisema. Ja kui selle auto vedrustus pehmeks reguleerida, siis see muutub ameerikalikult õõtsuvaks. Ja kõik asjad toimuvad õrnaviitega. Näiteks lähed kurvi, keerad rooli, siis auto natukene mõtleb ja hakkab keerama. Ehk selline lineaarsus puudub. Kui sa kohalt hakkad ära minema, siis start-stopist ärkab suht kiirelt see auto ellu ja näiteks kui sa oled ummikus ja auto saab aru, et teine auto sõidab eest ära, siis lülitatakse koheselt auto käima. Seega seda start-stopi viivitust väga ei ole. Küll aga koha pealt minnes see käigukast natukene mõtleb ja siis on just kui selline siduri libistamine ja siis alles hakkavad asjad juhtuma. Seega ta on pigem häälestatud selliseks mugavaks pikamaa sõidukiks. Ja üks asi veel, ma panin tähele, et sellel autol on olemas ka klaasile projitseeritav infopaneel, aga seda ei tehta klaasile, vaid hoopis plastitükile. Ja tagatipuks näeb see odavapoolne välja ja ka häiriv, nii et ma pigem seda üldse ei kasutagi. Tavaliselt olen ma siinkohal välja toonud mõned konkurendid, aga otseselt Arteon shooting breakile hetkel ühtegi konkurenti ei ole, kuna CLS shooting break on tootmisest maha võetud. Ja samuti CLA shooting break kui ka Kia Pro Seed on tegelikult väiksemast klassist. Ja kui nüüd seda autot hakata võrdlema mõne tavalise universaaliga, mis on selles klassis näiteks Passati või siis Superbiga, siis neil on universaalkere puhul ikkagi 100 liitrit umbes rohkem pagasiruumi mahtu. Aga kui nüüd seda autot hakata võrdlema Arteon luukpäraga, siis siin on standardasendis tervelt 2 liitrit rohkem pagasiruumi mahtu ja kui seljatoed alla klappida, siis loomulikult shooting break seljatab luukpära. Mugavust lisab ka see, et tegelikult seda luuki on võimalik avada ka viipevabalt. Seda rulood saab ka väga mugavalt 2 astmes niimoodi avada ja tegelikult kõige parem ei ole jällegi see, et see lävepakk on üpris kõrge ja kui sa tahad siit kotte välja tõsta, siis sa pead need üpris kõrgele tõstma. Ja lisaks ei ole võimalik ka pagasiruumi põhjakõrgust reguleerida. Vaieldamatult on Arteoni tagaistmel rohkem ruumi kui Passates. Siin on väga palju jalaruumi, siin on väga palju pearuumi ja kui vaja, siia mahub ka tegelikult 3 täiskasvanud väga ilusti ära. Materjalide valik on ka oluliselt paremaks muutunud, enamus pinnad on ikkagi pehmed, aga leidub ka kõva plastikut. Ja olgugi, et see käetugi on suur ja mugav, on siia keskele pandud suur plastikust topsihoidja ja ausalt öeldes siia peale oma küünarnukki küll väga panna ei taha. Istumisasend on ka vägagi mõnus, istmepõhi on pikk, seljatugi ka mõnusalt längus, aga selle nahkpolstri üle ma nüüd küll väga õnnelik ei ole. Nimelt
tootja ütleb, et tegemist on napanahaga, aga kui siin peal istuda ja kui seda siin käega katsuda, siis on küll selline tunne, et tegemist oleks kunstnahaga. Ja tagatipuks selliste soojade ilmadega kipud sa väga kergesti siin peal higistama, taguosa ja ka selg on kohe märge ja tagatipuks ei saa ka siia istmejahutust. Seega minu soovitus, vali parem Arteoni kangas sisu. Värskenduse käigus muutus ka Arteoni sisustus oluliselt paremaks. Kui ennem sai teha etteheited, et see on äravahestamiseni sarnane Passatiga, siis nüüd seda enam teha ei saa. Armatuurlaud, uksepolstrid on kaetud nahalaadse tootega, kus on ka edevad õmblused. Ukse peal olevates mustades liistudes on ka meeleolu valgustus, mis kumab hästi ägedalt öösel pimedas sealt seest läbi. Lisaks on ka väga selge pildiga uued ekraanid. Multimeediakeskus omab nüüdseks juhtmevaba Apple CarPlay'd, aga juhtmevaba laadimispesa on hästi kapriisne ja mobiiltelefon tuleb sinna vägagi täpselt asetada ja kui see sõidu ajal natukenegi liigub, siis enam telefon ei lae. Need mugavad sportistmed on ka vägagi head, sõiduasend on hea, aga need istmed sobivad pigem saledamatele inimestele. Suuremad tunnevad ikkagi, et need külgtoed on liiga agressiivsed ja nad ei pruugi siia istme sisse ära mahtuda. Aga harjumist vajavad erinevad puutetundlikud paneelid nii rooli peal, uus kliimapaneel kui ka multimeediakeskus, mille menüü vajab ka vägagi palju harjumist. Kõige suuremaks komistuskiviks saaks pidada võib-olla rehvimüra. Need on suured, laiad rehvid ja isegi siledal teekattel on ikkagi rehvimüra kuulda. Tõsi, tuulemüra ei ole väga kuulda ja seda peamiselt tänu paksudele küljeklaasidele. Muidu on see auto üpris mugav, kõik ohutusabilised töötavad nii, nagu nad peaks, sõiduabilised, ummikuassistendid, kõik töötavad sujuvalt ja märkamatult. Ainult teinekord saab see auto navigatsioonist valeinfot, ehk siis ta leiab, et ees olev kurv on liiga järsk ja ta peab veel rohkem hoogu maha pidurdama, kui tegelikult vaja oleks. Selle auto baashinnaks on 39 000 eurot, mis on võrdväärse mootori ja varustusega universaalkirjaga Passatist umbes 2-3 000 eurot kallim, mis tegelikult ei olegi nii suur hinnavahe, arvestades seda, et kui palju edevama ja ägedama auto sa saad. Ja selline mõistlikult varustatud mudel maksab umbes 55 000 eurot. Arteon Shooting Brake näeb väga hea välja ja on kindlasti praegusel hetkel kõige ilusam Volkswagen. Värskenduse käigus muudeti ka auto sisustust ilusamaks, kuid endiselt ei ole sõiduomadused nii lennukad kui selle välimus. Aga sellegi poolest on see üks mugav ja praktiline pereauto, millega on hea läbida pikki vahemaid.